Depuis hier, le vent du nord souffle en tempête. Sous son fouet glacial, les flotteurs de leur crête et poussent, éperdus, d'horribles meuglements. Partout autour de nous, des abîmes fumants se creusent. Des sommets mouvants et blancs d'écume se dressent à travers les réseaux de la brume. Depuis hier, le vent déchire en mugissant les lames, les soulève, et sur le pont glissant, on laisse retomber des bribes convulsives. Le jour à peine luit sur les vagues massives, qui battent sourdement les flancs du lourd steamer. Les ciels sombres se fond avec la sombre mer. À nos yeux, le soleil dans la buée épaisse n'est plus que le fanal d'une barque en détresse. Et l'ouragan toujours souffle plus âprement. Mais, malgré la fureur du grand flot écumant, malgré les mille assauts fougueux de la tourmente, la Provence poursuit sa course triomphante. Sans heurts, sans bruit, sans halte, avec l'aplomb du fort, du puissant, contre qui s'épuise tout effort, avec la majesté farouche du colosse, devenu le dompteur de l'océan féroce, avec la quiétude et la vélocité du goéland hardi fondant l'immensité. Et demain surgiront les falaises de France, la France. Elle traverse, ainsi que la Provence, un océan battu des sauvages autant. En vain, le flot bondit jusque dans les haubans du grand navire humain sur les mers mondiales. En vain, dans les brouillards aveuglants, les rafales rompent parfois ses mâts, haut comme son orgueil. L'impérissable nef, à travers maints écueils, sans hâte ni retard, sans frayeur ni colère, majestueuse, suit sa route séculaire, portant son libre et fier pavillon triomphal vers le port lumineux où brille l'idéal, n'interrompant jamais son périlleux voyage, et sous chaque soleil laissant un long sillage qui sert à diriger dans l'ombre ses rivaux, d'exemples immortels et d'immortels travaux. Retour de pêche. Regardez, tout là-bas. On voit, blanche mouette, se profilant au bord de l'horizon mouvant, lentement émerger 12 voiles coquettes, sous la laine légère et folâtre du vent. Les fiers Gaspésiens reviennent de la pêche, qui les a tout le jour retenus loin du bord. Le ciel est clair, l'onde est calme, la brise est fraîche. Le cormoran se tait et la plage s'endort. Dans le bleu sidéral, une étoile s'allume. La douce nuit de mai descend sur les grands flots. Pas un vol d'alcyon n'effleure l'eau qui fume. Pas un frisson des nids ne court sous les bouleaux. Mais tout à coup, les sons d'une cloche lointaine s'élancent vers le ciel serein comme l'espoir, et le souffle du large indolemment promène les suaves échos de l'angélus du soir. Cet hymne de l'airain monte jusqu'à la nuit, qui illumine le feu des phares de l'éther, et les rues de pêcheurs courbent leur tête nue, pour saluer aussi l'étoile de la mer. Avant qu'ils aient touché la plage où jase et chante la vague harmonieuse aspergeant les cailloux, des femmes, guettées dans leurs prunelles ardentes, accourent du village au devant des époux. Sautant dans les bateaux amarrés la barre, chacune aide son homme à porter sur le pied ses 10 draphes de morue, une pêche assez rare, qu'attend pour les peser le rigide overseer. Puis, les poissons vendus, les dollars dans leurs poches, satisfaits, ces vaillants suivent main sentier vert pour rentrer au logis où, traînant leurs galoches,
Les vieilles sont en train de mettre le couvert. Oh, le frugal et gai souper dans la pénombre. Oh, le pétit du loup. Sur la nappe tout fond. Le pain bis englouti dans les bouches sans nombre. La mélasse s'engouffre en des outres sans fond. Quand chaque maisonnée a calmé sa fringale, quelques pêcheurs, suivis d'enfants et de vieillards, vont s'asseoir près de l'onde aux doux reflets d'opale, et sur le firmament promènent leurs regards. Ils scrutent, du sommet calme de la falaise, les nuages planant comme de lourds oiseaux, pour savoir si demain la mer sera mauvaise, ou s'ils feront encore merveille sur les eaux. Et, pendant qu'au loin tout s'efface sous les voiles, de l'ombre qui noircit les flots silencieux, plus d'un aïeul, fixant l'océan des étoiles, sent tomber sur son front la grande paix des cieux. L'aurore, la nuit pâle s'enfuit, l'étoile d'or s'éteint, dans les joncs somnolents s'éveillent des bruits vagues, la mer blanchissante a des froufrous de satin, sur les galets polis éclairent comme des bagues, dans l'anse tout s'anime, âmes, bateaux et dragues, sur la dune, grisée de l'arôme du thym, le bouvreuil se querelle avec le comitain. La mauve et le pétrel rasent le pli des vagues. La brume, qui voilait le fluide cristal, de ses plis opalins, dont la blancheur éclate, s'envole sous le feu du flambeau matinal. Et, rougissant la lame au chatoiement d'agate, le soleil qui se lève, ardent et triomphal, sur l'horizon déroule une écharpe écarlate. Sur la plage, la tempête a fermé son aile furibonde, qui tout à l'heure encore fouettait les matelots. La rafale du large étouffe ses sanglots, mais la vague toujours déferle, écume et gronde. La nuit tombe, vers l'est pâlit l'étoile blonde, s'allume comme un phare illuminant les eaux. À terre tout se tait, la brise, les oiseaux, la charmille touffue, la forêt profonde. Tout se tait, sur la route et dans l'enclos béni, sous la feuille qui pousse, au bord de l'eau qui coule, sur l'herbe de la plaine et la mousse du nid. Et, pendant qu'à mes pieds la lame se déroule, je promène mon œil enivré d'infini, entre le bleu du ciel et le blanc de la houle. La mouette, de l'Occident brumeux, subitement surgit. Le vent râle, le vent meugle, le vent mugit, à travers l'infini de l'océan qui bave, et roule autour de nous plus d'une sombre épave. Le vent pleure, le vent siffle, le vent rugit, et sous ses lourds assauts, le vaste flot rougit par le dernier lambeau du soleil qui se couche. Mêle à ses bruits stridents son bramement farouche. Un nuage grisâtre émerge à l'horizon, s'étirant sur le ciel comme une ample toison. La tempête s'avance et, battue par la houle, qui tour à tour bondit, court, s'abat,
monte et croule, le grand paquebot fend majestueusement la froide immensité de l'abîme écumant. Les efforts sans nom de l'onde convulsive sont impuissants et vains contre la nef massive. Derrière elle et comme elle, inlassable et narguant, les chocs vertigineux du sauvage ouragan. La mouette poursuit sa course accoutumée à travers le brouillard et la noire fumée qui monte de l'enfer allumé dans les flancs du rapide steamer en proie aux flots hurlants. Contre les tourbillons croissants de la bourrasque, elle vole d'une aile inconstante et fantasque. Elle tournoie au ras des eaux l'éclaboussant. Elle file tout droit, d'un trait calme et puissant. Devant elle dardant un œil noir qui flamboie. Et, parfois, frémissant d'une indicible joie, elle monte, elle plane, ou plonge tout à coup, dans le creux tournoyant de la lame qui bout. Remonte d'un coup d'aile au ciel voilé de brume, redescend aussitôt, se pose sur l'écume de la vague, s'y berce, avec elle se fond, puis reprend un essor plus léger, plus prompt, nous rejoint, nous dépasse, et de nouveau s'arrête. Ferme son vol, s'abat encore sur la crête, des grands flots éraflés par l'âpre souffle amer, disparaît entre deux gonflements de la mer, reparaît, et, rasant les ondes éperdues, s'efface dans la nuit des mornes étendues.